Hai semua, kembali lagi di channel Kreasi Bundawi. Di video kali ini Bunda mau buat konektor masker rajut model pita seperti ini. Yang mau tahu cara buatnya, simak videonya sampai habis, jangan di skip ya. Jangan lupa sediakan alat dan bahannya. Pertama kita buat slip knot. Lalu kita buat 9 rantai. Kemudian kita slip stitch di rantai pertama. Seperti ini. Lalu buat 3 rantai. 3 rantai ini kita hitung jadi 1 DC. Kemudian kita buat DC lagi di lubang berikutnya. Ini setiap lubang kita isi 1 DC hingga mendapatkan 9 DC. Kemudian kita slip stitch ini di rantai ketiga yang kita buat pertama tadi. Di putaran kedua ini kita buat 4 rantai. Lalu kita buat 1 DC di lubang berikutnya. Tambah 1 rantai, buat lagi 1 DC di lubang berikutnya. 1 rantai lagi, 1 DC di lubang berikutnya. Lakukan hal yang sama hingga selesai. Nah, kalau udah keliling ini kita slip stitch di rantai ketiga ya. Seperti ini. Kemudian di putaran ketiga ini kita buat 3 rantai. Ini kita hitung jadi 1 DC. Kemudian di rongga-rongganya itu kita isi 3 DC. Nah, ini udah jadi ya 3 DC. Lanjut ke rongga berikutnya, kita isi lagi 3 DC. 1 2 3. Lanjut lagi 3 DC di rongga berikutnya, lakukan hingga keliling. Udah selesai keliling, ini kita slip stitch. Lalu di putaran berikutnya ini kita buat 4 rantai. Kita skip 1 lubang, kita buat 1 DC di lubang berikutnya.
tambah 1 rantai, skip 1 lubang, buat 1 DC di lubang berikutnya. 1 rantai lagi, skip 1 dan buat 1 DC. Kita lakukan cara yang sama sampai selesai keliling. Lalu ini kita slip stitch di rantai ketiga. Kasih 1 rantai lalu putus benang dan rapikan. Nah, untuk pinggirannya kita kasih warna beda. Ini aku slip knot dulu. Lalu di rongga-rongganya ini langsung aja kita buat 1 SC. Kemudian di rongga berikutnya kita isi 5 DC. 1 2 3 4 dan 5. Di rongga berikutnya kita isi 1 SC. Kemudian di rongga berikutnya kita isi 5 DC. Lakukan hal yang sama sampai selesai keliling. Nah, setelah jadi seperti ini kita gabung, kita satukan. Ini kita akan buat tali konektornya. Langsung ambil dari sini. Kemudian kita buat 20 rantai. Nah, udah 20 rantai, ini kita beri penanda, lalu tambah lagi 12 rantai untuk membuat pengait kancingnya. Lalu kita buat slip stitch dimulai dari penanda yang tadi. 1 2 3 4 dan 5. Kemudian kita buat lagi 15 rantai. Nah, ini kita ulangi dari putaran kedua. Kita masuk di lubang yang sama. Ini kita buat 4 rantai. Kemudian kita buat 1 DC di lubang berikutnya. Tambah 1 rantai, buat lagi 1 DC di lubang berikutnya. Lakukan hal yang sama dengan cara seperti yang di awal tadi. Nah, hasilnya seperti ini ya setelah jadi dan udah dipasang kancing juga. Cakep banget ya. Semoga caranya juga mudah dipahami. Oke, terima kasih yang udah nonton video Bunda sampai habis. Dukung terus channel Bunda dengan cara subscribe, like, share, dan komen. Tekan juga loncengnya
Agar kamu tetap update di video terbaru Bunda, nantikan video Bunda berikutnya dan terima kasih.